Внезапный взрыв поднимает в воздух крышу реактора весом 1200 тонн. Только что произошла самая серьезная в истории атомная авария. 40 гадоў Чарнобыльская АЭС у трендзе абмеркаванняў. Прычынам і следствам самай сур'ёзнай аварыі ў гісторыі чалавецтва прысвечаны сотні дакументальных і мастацкіх работ. У Гомелі прафсаюз медработнікаў напярэдадні юбілейнай даты сабраў тых, у каго чарнобыльская гісторыя засталася ў памяці. Сергей Кавалевич у красавіку 86-го ўжо прайшоў армію і паступіў на пажарную службу. Адправіўся на заданне ў 30-кіламетровую зону ад ЧАЭС. Займаўся дэзактывацыяй будынкаў, ликвидовал природные пожары. Знали, что там радиация, но ехали все добровольно. Работал я в 86 году в Хойницком районе, поселок Майдан. Как говорится, героизма не было. Обычная работа. Когда был лесной пожар, мы выехали ночью на лесной пожар, это почти около самой станции, рядышком. Мы тушили низ, а потом перекинулся наверх. И когда мы уже посмотрели, что мы можем уже не спастись, вот тогда, да, мы быстро выезжали на машинах и как бы бежали от этой лавины, которая гнала за нами. Вот тогда немножко было страшно. У Беларусі асноўны удар чарнобыльскай хвалі прыняў паўднёвы ўсход. Статус забруджаных у Гомельскай вобласці атрымалі 20 раёнаў з 21. Жыхары 295 населеных пунктаў былі адселены. Мы были в Брагинском районе в июне месяце, когда их выселяли. Люди не понимали еще, почему они оставили свои дома и уезжают. Им сказали с собой взять все необходимое, выселяют на 3 дня, а детей вывезли в чистую зону другую. Но тогда телефонов не было, так люди, конечно, очень волновались. Где дети, когда вернуться? Но те деревни, которые мы были, Крюки, Кулажин, они все уже, их, можно сказать, нет на карте. На тых узбраеннях гомельским специалистам поставляли нават абсталяванне с подводных лодок. Сразу после Чернобыльской аварии, учитывая значительно возросшие объемы радиологических исследований, передавались на оснащение лаборатории также с атомных подводных лодок радиометры типа КРВП. В настоящее время лаборатория выполняет полный спектр радиологических испытаний продовольственного сырья, пищевой продукции, воды, строительных материалов по различным показателям. Основные показатели – это цезий-137, стронций-90, естественные радионуклиды в строительных материалах. По локализации наступстваў аварыі ў рэгіёне праведзена вялізная работа. Для аказання меддапамогі жыхарам пацярпелых раёнаў створана сетка устаноў аховы здароўя. Гэта 240 арганізацый. У цэнтры і на перыферыі найноўшы медарсенал. Больш за 1 мільён пацыентаў у пацярпелых раёнах знаходзіцца на дыспансерным уліку. Многія медыкі, ліквідатары, урачы, фельчары і медсёстры працягваюць працаваць і зараз. Усе яны жывыя сведкі гісторыі, якія не пакінулі свае працоўныя месцы ў самы складаны перыяд і застаюцца вернымі прафесіяй і сёння. Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».